Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa ũmũnthĩ matukũ 7 mwei wa 7, kana Sabasaba, mũthenya ũla Akenya meũlilikana myaka 35 kuma yĩla maandamano mambĩĩie ma Sabasaba kũsukumĩĩa kwĩthĩwa na ũthasyo wa kwĩtha na syama mbingĩ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, syama mbingĩ twĩ nasyo, lakini amũika ma Gen Z mailika malelũnĩ na kũkitĩa kĩla mekwasya kana nĩ haki syoo, maiteta kana kũi na mawĩa, katĩ wa maũndũ angĩ mayũkonĩa na maandamano, maandamano ala methĩĩtwe me wanango wa malĩ na aingĩ kwasya mathayũ. Kĩĩonĩ kya ũmũnthĩ ĩngĩ tũikũsĩĩa wasyo wa mathayũ na wanango wa malĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye ateo kwa kuvĩ. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Andũ kauta kũtiwa nĩ thayũ, angĩ maikwata maũũmĩsye nthĩnĩ wa maandamano ma Sabasaba ala matwaĩĩiw'e isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya kũtambaĩka mũsyĩnĩ wa Masakũ na Wote, kaũntĩ ya Makueni, kumana na maandamano ma Sabasaba. Mũuo kũkũsĩĩwa mũsyĩnĩ wa Mombasa na Kitui, ene nthĩ mailea kwĩkonĩa na maandamano ma Sabasaba. Na mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũĩ kũvũthĩĩsya mũsukumo wa ala mekwenda Kalonzo Musyoka alikane na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, kĩĩonĩ kya ũmũnthĩ nĩtwenda kwĩw'a we mawoni maku nĩ meva, nĩkwĩtha atongoi kĩvathũkany'o measya nĩtwĩkale nthĩ na kũtwaĩĩsya ũneenany'a kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa na kũmina maandamano. Namo amũika maitũla silikalĩ mũtĩ mayasya kana ndĩkwenda kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. We wĩona vaĩlĩte kwĩkwa ata? Tũnengelele mawoni maku kwĩsĩla 23915, namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ wa mbĩe na ndeto Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana andũ kauta nĩmatiwa nĩ thayũ nthĩnĩ wa maandamano ala matwaĩĩw'a isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya kũlilikana mũthenya wa Sabasaba, na vala angĩ matiwa na maũũmĩsye ma isasi. Kwĩanana na livoti ya mũvĩa wa kũkitĩa haki sya mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya, KNCHR, nĩ kana andũ 10 nĩmo matiwa nĩ thayũ, 29 makwata maũũmĩsye, elĩ matekwa nyala nĩ andũ matesĩkanĩe, na 37 mekĩwa mbĩnĩ nthĩnĩ wa kaũntĩ 17 sya nthĩ ya Kenya, tũivikĩĩa mwendonĩ wa saa 12:30 sya kwĩtuka kwĩ ũmũnthĩ. Ben Mũsaũ nĩwatũmbanĩsya ũndũ maandamano aa methĩwa mailyĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Nthĩnĩ wa mũthenya wa kũlilikana myaka 35 mũthenyanĩ ta wa ũmũnthĩ, kuma mwakanĩ wa 1990, na ũla wĩsĩkĩe ta Sabasaba, na ũla ũlilikanawa kumana na ithokoo ila syakũsĩĩiwe vaa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa kaũ wa kũkitĩa kwĩthĩwa kwa syama mbingĩ, kaũ ũla watiie andũ aingĩ maĩtye mathayũ, maũũmĩsye maingĩ, na amwe kwĩyĩthĩa kolokolonĩ. Nthĩnĩ wa kũlilikana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, andũ mainyiva nyanya nĩmatiwa nĩ thayũ na angĩ kũtiwa na maũũmĩsye kavindanĩ ka kaũ katĩkatĩ wa volisi na andamani ala metwaĩĩsye maandamano. Let me say thank you very much for the work you did today to secure our people, their lives and their property. Thank you very much, because if it was not for the work you did, we would be again discussing the kind of damage that we witnessed last week. Kauntinĩ ya Kajiado, mwanake wa ũkũũ wa myaka 21 nĩwaathwa nĩ maovisaa ma volisi na angĩ atatũ kũtiwa na maũũmĩsye na kũsembw'a sivitalĩnĩ wa Kajiado na vala andamani ala meĩ na ũthatu mavithũkĩie sivitalĩ ũyũ, maovisa ma ũiiti mailasimĩka kwĩvitha, na vala ala ma Red Cross malikĩlĩĩile na kũthamĩĩsya awau aya sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta. Kũũya Kangemi mũsyĩnĩ wa Ilovi, andamani elĩ nĩmatiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũathwa na isasi maendeeye kũiitĩwa sivitalĩnĩ ũmwe wa kĩmbene, nakw'o kauntinĩ ya Nyandarua, mũndũ ũngĩ ũmwe aitiwa nĩ thayũ ĩtina wa o kũathwa. Huko juu ndio mambo inachemka. Ona, hao ni wezi wanawakimbiza. Ikw'ũ ingĩ nĩsyaandĩkĩthw'e Kĩrĩtirĩ nĩ kauntinĩ ya Embu, na ũngĩ ũmwe Maua kauntinĩ ya Meru, nthĩnĩ wa ithokoo katĩkatĩ wa andamani na maovisa ma volisi. Nasema hivi, juu hapa Kĩrĩtirĩ wameua msichana mmoja, na huyo mwingine ameshutiwa kwa bega, mwingine ameshutiwa sikio hapa. Tunataka kuchukua mwili yetu tuwapelekee huko station. Huko hospitali hakuna dawa. Si kaa Gen Z tukigoma tunajua huko hospitali hakuna dawa. Sasa mtu ameshutiwa for around 30 minutes hajasaidika. Ambulance imekujia polisi hapa, lakini mwenye ameshutiwa hapa hajasaidiwa. Sasa tunataka kuchukua mwili yetu tuwapelekee hapa station waende wakule. The reality is, polisi inside wasaidia wanatuambia ati yeye si kazi yake si hiyo, yeye si daktari. Huyu madam amekufa inside wasaidia na Land Cruiser hapa juu hosi hapa yenye haina ambulance. Amekufa, wakiangalia, tukiomba kuja waone. Wanatuambia ati ni mishale. Hospitali yenyewe hata haina painkiller na mtu anajenga kanisa 1.2. One time manze, lazima aishie. Huyu madam ako ndani, wacha mchukue ndo wakamkule basi. Enda uangalie, huyu madam ako hapa ndani. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mwasau. Tũisonga na mbee nĩ kana maandamano ma kĩtai nĩmakũsĩwa mũthenya mũima vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ na kũvalaany'a maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya, vala atandĩthya malasimĩka kũvinga maviasala moo maikĩa kũkwata wasyo wa malĩ yoo, na vala ene nthĩ mbee wa 10 mekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma volisi. Amwe ma ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmenda maũndũ ma maandamano mambe kũũngamw'a na ene nthĩ kweteela ĩvinda ya kũkũna kula nĩ kana mavete atongoi ala matekwenda vandũ va kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Yĩ ĩthaũ ya mbaka na mbĩa mũthenya mũima vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, volisi maisembany'a ene nthĩ ala meandamana. Ene nthĩ aa mayoneka maĩkya mavia kũũ, namo volisi maitũngĩthya kwa kwĩkya nzeve ya kwĩtĩkya methoi kana tear gas. Ũndũ wĩ o vo, amwe nĩmeekĩwa mbĩnĩ maisembwa kĩsesenĩ kya volisi kya Masakũ. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla amwe ma ene nthĩ vaa Masakũ, evo Dennis Simiyu, ũla nĩ mũtandĩthya wa ngalĩ sya taxi, ndaweta kana yu ũndũ wa maandamano nĩwaĩlĩte kũũngama na ene nthĩ kwĩyũmbanĩa mũthanĩ wa ũkũna kula nĩ kenda mamũvete mũsumbĩ wa oyu kĩvĩlanĩ kana kũmũtũnga ĩngĩ. Mimi sioni kusema sitambui kifo. Mimi wacha ningojee kifo ambayo Mungu mwenyewe atanichukua dunia hii. Lakini sitakubali kupigwa risasi na askari sababu napigania haki yangu ya Kenya ya Ruto must go. Ruto hataenda mahali. Wewe utakufa, tutakuzika. Kesho tumesahau. Nini ingine tutahappen nayo? Never. Na sioni kusema Ruto must go. Ruto haendi mahali. Ruto amalize tamu yake. Ni wewe utachagua kama utapigia Ruto ama utapigia Ruto. Kama utaweza kupigia Ruto, kama unaweza simama upresident, wewe kuja, tutakuchagua. Lakini usikuwe kiongozi ambaye ama ukatumia uongozi wako vibaya kwa kuharibu nchi yetu, kwa kutumia nchi yetu vibaya na kutaka kumaliza mali ya wenzetu. Hapana. Ũkalĩkonĩ wake Samuel Kim nĩwaelesya kana volisi nĩmo maĩlĩte ũtũlwa mũtĩ nũndũ wa maandamano aya ala mavalaany'a maũndũ mũsyĩnĩ wa Masakũ, mevo maũndũ ma ũtandĩthya na ũkui nũndũ wa nzeve ya kwĩtĩkya methoi ĩla yekywa mũthanĩ mũima mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ. Sisi tujipange kuanzia sasa. Tujipange kuanzia sasa. Maandamano ya Saba Saba, maandamano ya Saba Saba inatukumbusha kwamba wakati walipigia kura, mimi si ati na support Ruto, lakini tushike kadi ya kura so that 2027 tuchukue ule mtu ambaye atatuongoza vizuri na atatatua matatizo yetu kama vijana. Sema mapolisi wafanye nini? Peaceful protest. Na tunasema one term siku zote. Lakini mbona watumie live bullet? Live bullet unaua raia. We are the future. Na serikali inatuua. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla maandamano ma kũsĩwa taoninĩ syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya, ene nthĩ maendee na ũsukumĩa ũalyũku nthĩnĩ wa ũtongoi, o ũndũ ũmwe na volisi kũeka ũtũmĩa kĩthũi na vinya mwingĩ ĩvindanĩ ya maandamano. Kwa kawaida, kusema ukweli, leo hakuna kazi tumefanya, hasa sisi watu wa bodaboda, kwa sababu ya vijana. Vijana wanaharibu kila kitu, wanawakisha moto pande hii na pande ile, yani tuseme kwa ufupi, hakuna amani. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. O kavindanĩ kau nĩ kana maũndũ ma ũtandĩthya na ũkui nĩmavĩngĩsĩka mũthenya mũima mũsyĩnĩ wa Wote, kaunti ya Makueni, kumanwa na maandamano ala matwaĩĩw'a nĩ amũika na vala ngalĩ sya ũkui itanonekela kĩwanzanĩ kya Wote na mwene nthĩ maivinganga maviasala moo. O na wĩ vo, kũinakũsĩwa mũndũ o na ũmwe ũnaũmĩa kana kwasya thayũ nthĩnĩ wa maandamano aa. Caleb Kyalo nũkũelesya. Mwendonĩ wa saa 3 kũvikĩa saa 4 sya kwakya nĩw'o isio mbingĩ sya Wote syambĩĩisye kwĩkana syũki. Syũki ya kwonany'a kana ene nthĩ ma Wote nĩmongamanĩte na ene nthĩ ala angĩ ma Kenya kuma isio syĩ kĩvathũkany'o ala mamũie kũtwaĩĩsya maandamano ma Saba Saba. Ũkui na ũtandĩthya ndũtw'ĩka wano kumanwa na lelũ mbingĩ sya kũlika na kumalũka Wote kũvingwa. Maandamano me ma mũuo kũvikĩa masaanĩ ma na vau ĩtina, na vala ngalĩ nini ya ũkui na ĩla yĩsĩkanĩe ta Maruti ĩkwatiwe mwaki lelũnĩ wa Church Road vaa mũsyĩnĩ wa Wote na kũnenga kĩvalũa kyũmũ andũ ala meũvoasya mwaki vamwe na volisi. Volisi ikĩlasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi na kũu mĩtw'ĩkyo ya isasi ikĩendeea na kwĩw'ĩka. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala meumĩlĩte maandamanonĩ. Na nĩ njovu, askari ni hawa, watoto ni hawa wanakimbizana, tear gas, na sisi ni watu, na hawa ni watoto wetu, na sio karatasi, na hatuna pesa tunaweza nunua chochote. Mzee kama mimi niko na miaka 76. Kutoka asubuhi mpaka sasa niko hapa na hatuna pesa. Kasongo hatujali. Twasema hivyo. Mbikĩa masaanĩ maĩ ya wĩoo vai kĩkw'ũ kana maũmĩsye manesa ũlivotiwa kumanwa na maandamano ma ũmũnthĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwathuthya Akenya metĩkĩle kũtwaĩĩsya ũneenany'a na kũthĩnĩkĩa maũnyungunyĩsyo moo vandũ va kũtũmĩa nzĩa sya ithokoo kĩla ĩvinda. Aineena kũya kaunti ya Lamu, Kindiki nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ndĩsa kũsonga na mbee kũikũsĩĩwa nduuthĩ kĩla ĩvinda na wanango wa malĩ. Aiweta kana ũneenany'a now'o ũtonya kũete ũsũngĩo, na vala ĩngĩ wathingĩlĩĩla kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩĩkũĩkĩĩthya maendeeo nĩmavika kĩla ngalĩko yonthe ya nthĩ ya Kenya. Lina Mũsangi ena livoti. Oneenea kauntinĩ ĩĩ ya Lamu ĩsesonĩ ya kũaa ilovia sya kũkĩlya ikundi sya mwaitũ na amũika, mũnini wa Mũsumbĩ Kithure Kindiki nĩwathingĩlĩĩla vata wa mũuo va nthĩ ya Kenya kavindanĩ kaa kwa kũsũa mĩatĩanĩo ya mũthenya wa Saba Saba, vala andũ kauta mavikĩa kwasya mathayũ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩĩ. Kuna watu wengine ambao wanapanga vurugu, sijui maandamano na vita. Na mimi nataka niseme nchi yetu ya Kenya, na warai nchi yetu ya Kenya, wananchi zote na viongozi, lazima tutafute njia za kutatua shida zetu za kitaifa kwa njia ya mazungumzo na njia ya amani. Haitawezekana kujenga nchi yetu kupitia vita na vurugu na kuhatarisha amani na umoja na usalama wa kitaifa. I plead with you, fellow countrymen, we cannot build this country through chaos, through incitement and through violence. Mũnini ũũ wa Mũsumbĩ oweta nthĩ tetesa kwakwa na nduuthĩ na kaũ, oweta vena vata wa kũneenany'a na ũkenda kũkwata wĩw'ano. Yĩngĩ Kindiki akwenda ala meũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto kũtwaĩĩsya kĩĩ kwa ũuu. We must learn to resolve our national problems through consultations, discussions and through peaceful means. Na wale wananchi ambao wako na maoni tofauti, wako na uhuru wa kutoa maoni tofauti, bora wafanye hivyo kwa njia ya amani. Mwananchi ambaye anatofautiana na serikali ako na uhuru ya kikatiba kutofautiana na serikali, bora afanye hivyo kwa njia ya amani. Mimi najua mnakubaliana na mimi wenzangu, hakuna kitu cha dhamana katika taifa kuliko usalama na amani. There is nothing more precious than peace and stability. Kwa hivyo wale wenzetu ambao wanapanga vita na vurugu, wajue ya kwamba hiyo sio njia ya kujenga taifa, hiyo ndio njia ya kubomoa taifa letu la Kenya. O ta ũu nĩwakũnĩa maleve ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto aweta ve na vata wa Mũsumbĩ kũsakũwa ĩvinda ya kelĩ no kenda kũendeesya miradi ya serikali. Tunasema mambo bado. Tunasema mambo, ndio tunasema two term, kwa sababu kazi lazima iendelee. Kuna kazi bado kubwa, vijana bado wengi hawana kazi, masoko hayatoshi, barabara hazitoshi, umeme hautoshi, watu wote hawajaingia kwa SHA wapate bima, ndio tunasema two term. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twenda kwĩw'a mawoni maku, we wĩasya ata? Atongoi measya nĩtwĩkale nthĩ tũneenany'e tũmanthe ũsũngĩo. Amũika mayasya ĩvinda ya ũneenany'a nĩyaendie, nĩ ĩvinda ya kwĩanĩĩsya mawendi moo. We wĩasya ata? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Na kwa ũkuvĩ, nĩona mũndũ ũkwasya etawa George Kĩmanthi kuma Athi River, easya kĩla ũtonya ũtavya silikalĩ nĩ kana ĩvinda ya ũneenany'a nĩyavĩtũkie. Ũngĩ akasya silikalĩ yĩ na kĩvũthya kingĩ kwa mwene nthĩ, akasya Ruto must go, ĩndĩ ndawetete nĩ woo kana ngalĩko syĩva. Ũngĩ akasya Gen Z meteele mwaka wa 2027 ĩ vakuvĩ, twĩnũkye atongoi ala athũku. Akasya silikalĩ ĩĩ yĩ na amwe maũkitĩthisye kaũ wa 2007 na ti nzeo. Ũngĩ akasya ethwa Moi nĩweetĩkĩlile kativa kavĩndũka nake Ruto nathi ethĩwa ndwekwĩthukĩĩsya Gen Z. We wĩasya ata? Ĩtũsyokethetye ĩtina wa ũthyũmũo mũkuvĩ. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the the constitution shall be the new constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa haki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũuo nĩwakũsĩwa mũsyĩnĩ wa Mombasa ĩtina wa maovisa ma volisi kũthingĩlĩla mũuo na ĩtina wa atandĩthya aingĩ kũvinga maviasala moo maikĩa kũvithũkĩwa. Na vala maovisa ma volisi kwĩ Wakatano mũvĩtu manaleile mayĩkĩa saii valũa wa kũkũlya kwĩthĩwe na maandamano, maiweta kana ve na wia wamo kũlikĩlĩĩlwa nĩ mbũlĩli. Mũuo ta ũũ nĩwakũsĩĩwa ĩngĩ mũsyĩnĩ wa Kitui na kaũnti yonthe kwa ũnene, na vala atandĩthya maendeea na ũthũkũmi woo o ta tene. Angelina Musee ena maũvoo. Nĩ ũndũ maũndũ meilye kĩokonĩ kya ũmũnthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, maovisaa ma volisi me kĩla kona kũsiĩĩa maandamano ma Saba Saba na ala mevanĩte kũtwaĩĩsw'a ũmũnthĩ. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ me mwamba na amwe ma amũika nĩmaumanĩa vanene ĩtambya ya silikalĩ kwĩsĩla maovisaa ma volisi kũmasiĩĩa na kũmavata mwanya wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ. Kwa nini mkuje kwetu sisi vijana ambao tuko hatuna silaha? You know the goons who are there, you know the planners. Go for them. Nenda ushika hao vijana ambao ni wanaleta vurugu. Kama unajua nani amepanga wahuni, endea huyo mwenye amepanga wahuni. Mshike yeye, akuonyeshe ni mbinu gani ametumia na ni vijana gani amelipa kuleta vurugu. Lakini usikuje kwetu ambao sisi tuko peaceful, sisi ambao tunakuja kuandamana kwa amani, unatuambia ati msiandamane kwa sababu kuna wahuni. Kazi yenu polisi ni gani? Kama sisi mtatuambia tusiandamane, kuna wahuni, nyinyi mnapokea mshahara wa nini? You should protect us. Na pia ukiona tumeboycott, wengi wetu wameboycott, manake tumeona pia kuna wanasiasa ambao wametaka kuingililia maandamano yetu ya leo ili waweze kubeba credit, waongeze bargaining power yao. Wengine wanatuita kamukunji. Hiyo maandamano ya leo ilikuwa ya Raila, tumeikataa kabisa. Sisi leo tumeamua tukuje hapa IPOA, tuseme kwamba serikali ijali vijana, watupatie kazi, waache kutuua holela holela. Kwa hivyo sisi leo tumekuja kama vijana hapa kusema kwamba tuko na amani na hatuna vurugu na askari yoyote. Waliona kwamba namba za Gen Z ziliweza kujitokeza on the 25th, na wanaogopa ya kwamba msururu ukiendelea hivi wataweza kutolewa kwenye uongozi. Recently mumeona Coast Region kumekuwa na political rallies zikiendelea. Ikiwa political rallies za viongozi wa kisiasa zinaweza kufanyika na hakuna magoons, kwa nini sisi tunyimwe? Kitu ambacho tumebeba hapa ni bendera. Hakuna kitu kingine ambacho tumebeba hapa. Polisi wametufuata mpaka ofisi za IPOA. What is this? They are turning Kenya into a police state. Nĩmaweta kana ũũ yĩvikĩe kũtumwa makilya kana kũlikwa nĩ wia wa kũendeea na kũkitĩa haki na kũmĩkosoa silikalĩ. Sisi tunauliza, orders from above. Who is orders from above if it is not the Constitution of Kenya? We cannot proceed like this in a country where our forefathers fought for democracy and multipartyism of this country. We are going to say no. We will not be intimidated. We will not be cowed by this regime. O na wĩ o vo, maũndũ ma ndambũka maendeea o nesa vaa kauntinĩ ya Mombasa kwa kũlika na kuma katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa, ateo imwe sya viasala syĩ mbingange. Ikifika hali kama hii, mwanzo biashara ya mali nyingi huwa zinakosa kuja kutoka bara. Kwa hivyo sisi tunaathirika sana kwa mambo kama haya, kwamba ikiwa kutakuwa na tension tangu jana, kwamba Jumatatu Sabasaba kuna maandamano, huwa mali nyingi zinatoka bara zinakuwa kidogo, na zilizoko hapa zinapanda bei kulingana na hiyo sokoni kama Kongowea mali hazikuingia. Kwa hivyo pia kama wafanyabiashara sisi tunaathirika na bei, na wanunuzi pia wanaathirika na bei. Kwa hivyo hii ni pigo kwetu, kwa mwananchi mnunuzi, na sisi wafanyaji biashara pia wananchi tunakuwa na mgongano katika masuala ya kazi. Kavindanĩ kau, nakw'o kũya kauntinĩ ya Kitui kwĩ na kũsũa mĩatĩanĩo ĩĩ, vala maũndũ ma ũtanĩthya na ũkui maendeea o nesa. Hatuandamani. Mwambie Kitui hatuandamani. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ nĩweew'a Mombasa, Kitui kũina kũsĩĩwa maandamano, o na kũtw'ĩka amũika Mombasa nĩmanatwaĩte valũa ũkũlya metĩkĩlw'e matwaĩĩsye maandamano. Na ĩndĩ ndũkunĩkĩla o amwe ma mawoni maku kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Nĩona mũndũ ũkwasya etawa Titus Konsi akasya, Kasongo etĩkĩle nĩwasindiwe nĩ ũtongoi na ayũtya ũtethyo kwa atongoi angĩ. Ũngĩ akasya, etawa Powertech Electrical, akasya vaa nĩ one term. Na ũngĩ akasya etawa David Mwambua, akasya Kasongo no nginya enũke, ndena ũtongoi mũseo, akasya one term. Apostle Ngũmbaũ ayasya tunasema ni one term. Carlos Mutinda akasya nĩkwata mbau Kenya yĩthĩwe na mũuo. Na ĩndĩ wa mũthya asya etawa Faith Mũsaũ akasya mwana-a-inyia eekĩwa mbĩnĩ aumĩte kwĩka mũtiani wa driving vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, na akũlya, ĩĩ nĩ ya kĩkweli? Akasya ĩndĩ nũndũ ũtaĩlĩte, na wĩna woo mwingĩ, akasya nĩ malekye mwana-a-inyia. Endeea na ũtũnengelelya mawoni maku. Tũisonga na mbee nĩ kana mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga yu eweta kana kĩtumi kĩnene kya kũema kũvika kĩsionĩ kya Kamukunji o ta ũndũ eĩwetete kũlilikana maandamano ma Sabasaba nĩ kwa kwĩthĩwa maovisa ma volisi nĩmavingie malelũ onthe ala melekele kĩsionĩ kĩu na nduuthĩ ila syakũsĩwa vo. Raila o na ũu wĩ o vo aineena mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩwendekethya vaseũvw'e nzama ĩla ĩkũete vamwe yĩika kana mĩika kĩvathũkany'o kũneenanĩsya mawendi ma mwene nthĩ, vamwe na ĩngĩ ya kũete mawalyũku mũveanĩ wa volisi. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Ladies and gentlemen of the press. Aineenea mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, Raila nĩwendekethya yu vethĩwe na ũneenany'a wa kũete vamwe yĩika yonthe kũneenanĩsya maũndũ kauta ala meonekana ta mo mokĩlĩtye muutĩa wa mĩatĩanĩo ĩĩ yĩ vo, maũndũ ma ũkwati na mũio mũnene wa mĩkalĩle. I envisage comes up with better and sustainable ways for addressing transparency, accountability, and impunity, especially with regard to corruption and ensuring that leaders are held accountable for their actions. I propose that the forum comes up with a comprehensive and sustainable strategy for addressing youth unemployment and expansion of opportunities for youth in the formal and informal sectors. Such a national conclave must have a clear terms of reference and be populated and helmed by the most serious and sober minds in our nation. The proceeds of the national dialogue be subjected to a referendum. Raila nola evaniwe kũvika kĩwanzanĩ kĩnene kya Kamukunji, o tondũ ũnawetete kũlilikana mũthenya ũũ wa Sabasaba, ndaneka ũu ĩtina wa kũweta kana ũndũ ũsu nũvũnyie ngũka nũndũ wa kwĩthĩwa malelũ onthe mũsyĩnĩ wa Ilovi ta mevingĩtwe ũkethĩa ndavikĩĩkya vu na atĩĩi make. Yesterday, I did give an interview with the media and said that today, the 35th anniversary of Saba Saba, I was going to go to Kamkunji to join other Kenyans in commemorating this very important day. Unfortunately, as you all know, circumstances, today there are roadblocks all over town, which has made it difficult for people to move to Kamukunji. In the circumstances, I've decided therefore to talk to the media here at Serena. Nĩwendekethya ĩngĩ yu kwĩthĩwe na mawalyũku mũvĩanĩ wa volisi ĩtina wa kwĩthĩwa kwĩthĩĩtwe na syĩko sya volisi kũtũmĩa vinya mwingĩ mũno mĩatĩanĩonĩ ya mũika aa. Aiweta kana volisi wĩa wayo waĩlĩte ĩthaa no kũsesea mali ya mwene nthĩ na mathayũ, ĩndĩ ti kũmekĩa mũisyonĩ. I propose that the country urgently returns to the agenda of comprehensive police reforms, focusing on enhancing accountability, transparency, and improving the police to people relationship. Your rogue police force that shoots people with impunity. And this is a force that we inherited from the colonialists. It has not been reformed to become a people's defender, a people's servant. Mũthenya ũũ wa Sabasaba wambĩĩie mweinĩ wa mũonza mwakanĩ wa 1990, kavindanĩ kala Akenya ĩvindanĩ yu malikile malelũnĩ kũkitĩa ũthasyo wa syama mbingĩ va Kenya. Ũndũ ũsu ũilasimĩthya President mũtũtia Daniel Moi kũvetanga mwĩao ũla wakũnĩte mũũngũ kwĩthĩwa na syama mbingĩ va Kenya. Thank you. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Tũitaanĩsya na maũvoo asu ma Sabasaba nĩ kana mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũĩ nĩwavũthĩĩsya vanene wendi wa imwe sya ndongoi kuma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza kũmwenda mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũlika ngwatanĩonĩ ya silikalĩ ĩsu ya Kenya Kwanza. Mbũĩ aineena sukulunĩ wa mũsingi wa Thĩno nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩna mavĩtyo maingĩ ta kũaa amũika na kũvinyĩĩa ene nthĩ, na vai kĩtumi o na kĩmwe kya Kalonzo Musyoka kũlika ngwatanĩonĩ ĩno yĩna maũndũ ma kĩvindu. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Mũyumbe Robert Mbũĩ aweta kana President William Ruto nĩwanangĩte ũthũkũmi na ũtongoi wake, na mathĩna ala makũsĩwe va Kenya onthe maumanĩtwe na President William Ruto, na vai ũndũ o na ũmwe ũtonyeka ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka akalikana kana kũthũkũmana na silikalĩ ya ũmũnthĩ. Mũtongoi ũtonya kũtila mĩsaala ya athũkũmi ma nthĩ mala thanthatũ ĩtina wa myaka ĩlĩ, ũsu nũtonya ũtwaĩthya nthĩ nesa? Yu thĩna ũla wĩ naw'o, ti syana sitũ syĩ na thĩna, aiee, nĩ syĩndũ ila we mwene weekie. Nĩkwĩthĩwa ĩla wambĩĩe kwongela, ithyĩ twaũngamie naĩ mwĩsĩ nyaĩ naneenie. Namwĩa ndũtonya kwongeleela ũshuru mũno, ũkailĩĩla andũ maitũ, ũkamakuĩthya mbee wa ũndũ matonya ũkua, nĩmesa ũkũkũlya, na nĩmesa ũkũkany'a. Na masya ũla Mbũĩ atindaa atetete, maũmbĩthukĩĩsye. 2024 syana sitũ syeyumya, ila syĩtawa Gen Z, syooka mbunge. Yu methiũũka kũu mayasya ĩ, Kalonzo oke ĩ, mathũkũme ĩmwe. Inyuĩ mwenda ũmbĩa Kalonzo nĩwaũkethany'a moko na mũndũ wĩ na nthakame ya syana sitũ? Ala mesĩ Kalonzo ndakekethany'e na andũ asu nĩ oaani kambuni. Inyuĩ mwĩasya inyw'onthe, o nakwa ndikakethany'e namo. Mekale ngalĩko ĩno nakwa ngalĩko ĩno. Ĩĩ, nĩ kenda tweteele 2027, nĩ kenda mũmony'e kĩvumbi. Ũingĩ aiweta kana silikalĩ ya ũmũnthĩ ndĩ na ũthasyo wa ũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ kũtwaĩsya mawendi moo mbee, na kũendeea na ũtila mwene nthĩ koti na kwongela maũndũ mataĩlĩte mwene nthĩ aendee na ũvinyĩĩka. Na nyie namatavya ũw'o, namea, "Yĩe, mũimina syana sitũ twene." Namea, "Na mũisyoka mũtũmĩe malĩ yitũ na kĩtheka kitũ kya vaya State House, mwakae makanisa menyu." Na mũnaakie kanisa Shakahola, andũ maitũ makw'ĩĩa vo. Namea, "Kĩndũ kĩĩ mũũkũna tũiũelewa." Na nũndũ mũsumbĩ tiwe mwene wa State House. State House nĩ yaũ? Lakini mongelete, matilĩte mĩsaala ya Kenya mala thanthatũ. Myaka ĩlĩ na nusu, na mĩsaala ĩtilĩtwe mala meana? Mala thanthatũ. Na eka ngũtalĩle kĩla meekie kya mbee, malika ũu, mongelile ndĩvi ya NSSF. NSSF nĩ mbesa ila mũndũ ũiaa sya akiba ũkatũmĩa mũkũũ. Lakini ũmũnthĩ wĩ na thĩna ndũivikĩa. Nũngwatya? Kwoou NSSF yongeleka, mũsaala waku nĩweka ata? Nĩwatheea. Kĩu kyaĩ kya mbee. Maatĩĩa na kwongela NHIF ila syaĩ sya ũiiti ĩvinda yĩu. Nasyo mbesa sya ũiiti syambata, mũsaala ũyĩka ata? Ũitheea. O ĩngĩ aiweta kana kyama kya Wiper ungu wa mũtongoi wakyo Stephen Kalonzo Musyoka nĩkĩthĩĩtwe kĩikwata ngalĩko ya ũlei ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident va Kenya, na myaka ĩla ĩvĩtĩte mayaaĩsa kũkwata kĩvĩla kĩĩ, na ĩvinda ĩla yĩvo nĩ ya ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwosa kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ wa 2027. Ve mũtumĩa twaatĩĩie myaka mingĩ wĩtawa Baba. Baba twambĩanĩe nake 2013, twasya twĩ nthĩnĩ wa CORD coalition, na Baba nũkũtoboa. Twamũnenga kura syonthe syatala ũla Baba eka ata? Avalũka. Ya 2017 twasya ĩ, nĩtũvĩtĩtye, yu nĩtwĩvangie nesanga. Kwanza twongela Musalia vo, vandũ va CORD twaseũvya NASA. Na twasya ĩ nĩtũũma NASA, ona ing'ei sya kura ĩtwĩka ata? Nĩtũi NASA. Kura syakũnwa syatalwa, ũla mũtumĩa eka ata? 2022 twesa kwĩthĩa iye, matwĩa kũtembea me Kalonzo wĩ mbua newe ũblokĩte kĩndũ kĩĩ. Vandũ va Kalonzo kũtwĩka namba ilĩ, tweetĩkĩlana Kalonzo athũkia ĩ, maete Martha Karua ũla mũtumĩa asumbĩke Kenya. Twalika Azimio, kura twakũna syonthe, ũla mũtumĩa eka ata? Ai mũtumĩa ũsu ĩ, avalũkĩte katatũ ĩ. Mwenda ũmbĩa 2027 nĩũka vaa akatwĩa tũmũtw'ĩĩke ĩngĩ. Inywe mũiona mũndũ wenyu mũtonya ũtw'ĩĩka? Mwana witũ nũtoetye kana ndatoetye? Na wĩsĩ athi Kirinyaga na Central yonthe measya nowe. Wĩsĩ twathi Coast measya nowe. Wĩsĩ ĩla tũnaĩ Narok measya nowe. Wĩsĩ ĩla twendie Western maisye nowe. Inywe mwĩasya Kalonzo tosha kana ti tosha? Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kathiani, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nthĩ ya Cyprus nĩyavingũa rasmi ovisi wa kĩtuĩ kyoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, vamwe na kwĩkĩa saii mwĩw'ano wa kwaĩlya kũkwatĩanĩa na nthĩ ya Kenya maũndũnĩ me kĩvathũkany'o. Mũnene wa maminista na ĩngĩ minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Musalia Mudavadi, ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ e mũamba na minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza wa Cyprus, Constantinos Kombos, nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩkwaĩlya vanene ũnyanya katĩ wa nthĩ ii ilĩ. We want to strengthen our bilateral relationships. It has been with us for many years, very cordial, but we have reached the season where we want to grow real tangibles from both sides, so that the citizens and enterprises from both countries can fully benefit from this partnership. So the framework we have signed today, which is our political cooperation framework, is extremely significant, so that it gives us the new impetus to go into other details. There were other memorandum of understanding in different sectors around the education. What is important is to actually accelerate the implementation of the programs that we have. We need to settle the issues around double taxation, amongst others. The critical areas, issues that trade or business people look for. And there's a lot of scope in, you are a big shipping country. There's a lot of scope in the blue economy that we can learn from you and partner. There are opportunities, and there is a window of opportunity that we need to take advantage of. And this is one of those situations where the faster we move, the more visible will be the tangible outcomes for our peoples. This is what we are here for, for our peoples, and we need to make sure that we coordinate effectively in order to ensure that all those potential benefits actually materialize. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa mawoni maku, twendaa kwĩw'a we woni waku nĩ wĩva ĩtina wa kwĩtha kwĩna maandamano ma kĩla ĩvinda na mate na ũtethyo mayĩete wanango na wasyo wa mathayũ. Atongoi aingĩ mayasya twĩkale nthĩ tũneenany'e, amũika namo mayasya kana ĩvinda ya kũneenany'a nĩ ĩthelu. Nĩona mũndũ kwasya, aki athũkũmi ma Ngai, tũvoye mũuo wa Kenya nũndũ maũndũ ti maseo. Nĩ Pastor Jackson Mũtũa kuma Masakũ. Ũngĩ akasya, etawa Christine kuma Katangi, Masakũ, akasya, kethĩwa ũtongoi wa oyu ndwĩ na ũmũndũ kana ndwĩ na tei, nĩmaĩlĩte kwĩtha maneeneete maũndũ ma ũkwati na mwoo wa mawĩa ũla maathanie kana nĩmeũvikĩĩa kwĩanĩsya. Ũngĩ akakũlya, kwani nĩkĩ Kitui matanaandamana? Akasya, kya kelĩ nĩ kana Ruto nĩwaemiwe nĩ wĩa ũla twamũnengie, kwoou enũke tũmanthe mũsumbĩ ũngĩ. Akasya, etawa James Kyalo kuma Makongo, Kaiti. Ũngĩ akasya, silikalĩ vai ũtethyo makatũnenga, eka kũvoya Ngai avikĩĩe na kũtũathima. Na ĩndĩ wa mũthya nake aĩtye kana nĩ ĩvinda Ruto amanye kana we ti mũtongoi na aivikĩĩa na kũtia wĩa. Easya etawa Jackson ndawetete ĩva. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wakwatiene naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30, tĩendeeye na ũkũmanyĩthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko kwa oyu. Tiwa nesa.